Ullumikkut naggataarutaasumik assammik arsartunit aallakaatitsinissatsinni toqqaannartumik aallakaateqqaassavagut arnani bronzenngorniuttut SAK Sisimiuniit aamma Nagdlunguaq Ilulissaniit. SAK Sisimiuneersut aappaluttunik kiateqarlutik arsassapput Nagdlunguarmiullu qorsunnik. Aatsaaginnaq femminngorniupput angutit, tassani N-85 aamma SAK unammillutik. N-85 15-eraarluni ajorsarpoq, SAK 36-eraarluni. Taakkua siuliani arnat femminngorniunnerini Kaassassuk Norsaq HC-mut ajugaavoq, Kaassassuk 32-eraarluni, Norsaq 27-eraarluni. Tassani unamminermi immaqa tupaallannartumik Norsaq unammineq tamangajaat siuaqqasimavoq. Siuaqqavoq minutsillu qulit aatsaat sinneruttut qaangertissimalluni. Uku arsartut taasinnaavagut unammaqataalersut SAK-minngaanniit nummer 1, Sascha Kleist Zetzen, 2, Arnaq Jensen, 3, Anja Heilmann. Aaku ersipput. 4, Marita Andersen, 5, Hansine Berthelsen, 6, Pilunnguaq Broberg, 7, Pilunnguaq Jørgensen, 8, Niviaq Holm, 9, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, 10, Linda Madsen, 11, Nivi Heilmann Efraimsen, 12, Ammaraq Malakiassen, 13, Sofia Maria Lyberth, kiisalu nummer 90, Nini Mølgaard. Sungiusaasuuttuni Aqqaluk Silassen ikiortaallutik Agathe Dahl Thorleifsen aamma Mona Olsen. Taava Nagdlunguaq. Ukua allaqqapput. 1, Paninnguaq Berthelsen, 2, Nuno Lyberth Rosing, 4, René Beyer, 5, Mina Mathiesen, 6, Anja Christensen, 8, Emilie Sponheden, 9, Nivi Olsen, 10, Pilunnguaq G. Thorleifsen, 11, Gerda Ingemann, 12, Mia Pilemann, 13, Louise Berthelsen, 16, Maren Jensen, 91, Marianne Stefani, kiisalu nummer 98, Arnarissoq Møller. Sungiusaasuulluni Lars Møller, ikiortaallutik Mette Jørgensen aamma Bonna Olsen. Unammisut uku unammeqqaarami siullermik SAK 33-raarluni ajugaanikuuvoq, Nagdlunguaq 23-raartoq. Ullumikkut takussuarput unammineq qanoq inerneqassanersoq. Immikkoortoq siullermik eqqarnerlunngikkummi Nagdlunguaq siuaqqagaluarpoq. Aap. Tassani ila. SAK-mi kinguaqqallutik. Inussivik innullualaalerpoq taamaammat ilimanarpoq uku unammisut isertitsisoqaraangata isiginnaartut kissasserlualerissasut immaqa finalini taama nilliaqattaarnissaminnut. Suu. Qularnanngilaq. Aamma ullumikkut sila kiarujukkami seqinnerluni ilimagisinnaassuarput aamma Inussivik kissatsinngaatsialaarsinnaassasoq. Oqaatigisinnaavugut ukua unammisut naammassereerpata aamma angutini nummer 3-nngorniuttut. Ippassaq aamma unammisut Nagdlunguaq aamma Nuuk unammissammata. Ukua takusinnaavugut dommeriusut Malik Frederiksen aamma Malik Mikaelsen. Taava angutit 3-nngorniuttut aamma naammassereerpata taakku nalunaaqutaq sisamaaqqanut aallartissapput nalunaaqutaq tallimanut. Arnat finalernerat aallartissaaq GSS aamma Nuuk tassani unammissallutik kiisalu unammineq kingulleq nalunaaqutaq 18.30 arfineq-marloqqanut angutit finalernerat GSS aamma Norsaq HC aamma toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarlutik. Tassa ilimagisinnaassuarput angutit 3-nngorniunnerat aammalu ajugaaniutivinnerat. Sakkortujaarsuarmik ingerlanneqassajunnarsisoq. Joo, ippassaq. Sipaakannernikuugamik nukissaminnik ullumi kingullernik atuingaatsiartussaapput aammalumi uku ilimanarpoq. Nukissatik kingulliit atorlugit tamarmik ujaminnakkusussaqigami angerlaassassaminnik. Sukataangaatsiasut. Tassa takussuarput SAK Gerda Ingemann Nagdlunguamiittoq nummer 11. Aallartitinnaveerlugu arsaanik iliuuseqassanersut. Gerda Nagdlunguami annermik isaatitsillunilu ilaminik periarfissarsiuussisarami. Aqutsilluarluni. Ukiorpaalussuarnilu aamma SAK-mi unammeqataasarnikuummata SAK-miut nalunngilluarpaat suna sakkortuffigia aammalu taamaattumik holdit allatulli aamma immaqa immikkut paaralugu peersinniarsarissavaat. Illersuineq kisianni immikkoortoq siullermi unammeqqaarami taanna Nagdlunguarmiut uliatsilluaqattaarpaat Gerda tunuarternerani taava forsvarip tallimaannaanerat atorluarlugu ekstramik inissaq taanna atorluaqattaarlugu isaatitsilluarnikuupput. Yes, takussuarput qanoq aallartissanersut. Nagdlunguami takusinnaavugut aallarteqqaalerput Louise Berthelsen, Mine Mathiesen, Gerda Ingemann, Anja Christensen, aammalu nummer 2, Nuno Lyberth Rosing, titarnerullu killingani Emilie Sponheden aallarteqqaarput. SAK-miut siuaamik ilaarlutik qeqqani, Gerda paarinngikkaluarlugu. Isertitsiniarnerani taamatut akornusersuilluarsinnaagami aamma 5-1-imik sassartitsillutik. Gerda ingerlaannaq. Tunniukkaluarlugu Mine Mathiesenimut. Inissaqarluarluni isertitsivoq. Nagdlunguaq taasaqartillugu. Takusinnaavarput aakkanna Nagdlunguakkormiut immikkut sassarfigisimavaat Linda Madsen. SAK-miuni. Tamannalu immaqa aamma Anja Hallmannimut iluaqutaaginnassooq. Anja qaangeeriallaqqissuugami SAK-miut arsartuini. Aamma aana takusinnaavarput iluatseriaraa. Aamma aatsaannguaq takusimagunarlugu Gerdaqqap tunniussaa massakkut immikkut siuarfigivaat peersillugu målip tungaaninngaanniit. Tassa kisianni aamma unamminermini Gerda Ingemann taamatut immikkut paarineqartillugu stregimut inissillugu taava Emilia Sponhede qeqqanut inissillugu iluatsitsisaqattaarnikuupput. Takussuarput taamatut saassussinermi inissisimanertik allanngortissaneraat Nagdlunguakkormiut. Aamma aatsaannguaq periarfissamik pissarsissutigivaat målillu uniulaaramikkit. Anja Christensen, Emilie Sponhede. Aamma aakkanna maluginiagassaavoq SAK-miut Louise Berthelsen Nagdlunguup isuaniittuaniittoq paarilluartorujussuuppasippaat. Louise aamma unammeqqaarnermini SAK-mut isaatitsillualaavikkami. Aamma qeqqani angisoortatik takusinnaavugut forsvarimi Lindalu Eva Heilmann Efraimsenilu inissippaat kisianni Anja Christensen. Tamanna soqutigivallaarnagu pilummut qulalluarluni. Inissaqarluaramik. Tassa tallimaannaagamik SAK-p. SAK-miut. Forsvari taama inissaqarluarpoq Nagdlunguarmiut taamatut ingerlatsinissaminnik. Assersuisut sanimut sukkanerusumik ingerlasaqattaanngikkuni massakkutut taamatut saneqqussisaqattaarnerat pisaqattaassajunnarsippat. Aajunalu aamma Nivi Heilmann taamaasinissaminnik periarfissinneqarnini atorluarlugu straffertussanngorpoq SAK. Takanna Linda Madsen isertitseriassalluni piareersarpoq. Lindalli målit qulaatingaatsiarlugit. Nivi Heilmann Efraimsen. Taava. Ilummut appakaattoq Linda Madsenimit. Paarsisunneq qaangaaluarpaa kisianni. Linda sillimmagu tunuani. Tuaramik. Louise Berthelsen pulaniarnerani. Anja Heilmannimit tigummineqarmat, 3 meter Nagdlunguamut. Mine Mathiesen, Emilie Sponheden. Anja Christensen. Christensen, Mine Mathiesen, Emilie Stormheden sinaanut. Louise Berthelsen, tunniuteriaraluarpaa, iluatsinngitsoorpoq. SAK. Ida Heilmann Efraimsen, Arnaq Jensen. Ai, Arnaq. Arsartumarlu Arnaq. Pisarigamigit. Ja. Taamaasilluni Nivi akornusersorneqangaarnani isertitseriarluni. Ja. Forsvarimi saassussinermilu paarlaasut Nagdlunguarmiut atorluangaappaat Gerda Ingemannillu målit qulaallu isertitseriarami aamma SAK-kormiut uani aportaagamik, taamaalillutik Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat. Mine Mathiesen, aamma isertimmeqarsimasoq, Anja Christensen. Sinaanut. Nuno Lyberth Rosing, tuneraluarpaa kisianni Anja Christensen ajattarneqarami. 3 meter kast. Ilaannikkut aamma kampip siuliini takusarparput Gerda stregimut taamatut paariteqartilluni, ilisarpaat aamma iluaqutigisarlugu takussavarput aamma uani immikkoortumi siullermi taama ingerlaannassappata taamatut iliuuseqassanersut. SAK Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Heilmannimut, Anja Heilmann, Nivi Heilmann Efraimsen. Attorneqannginnini atorluarlugu isertitsivoq. Tassa SAK-kormiut presserilluarami arsarlu ingerlatilluarlugu taamaalilluni Nivi Heilmann Efraimsen annerusumik akornusersoqarneqanngitsoorluni arsaq isertippaa. Aakanna Nagdlunguami nummer 9, Nivi Olsen, isertinneqarsimavoq. Nivi unamminerni siuliini seeqquni nikiseqqittooramiuk, taamaattumik peqataarpiarnikuunngilaq. Takussuarput. Isaatitsillualaavittarput. Aamma uani takuarput periarfissaq annertooq ingerlaannaq pissarsiarivaa. Målillu uniulaarlugit. Immaqa uninnganikuunermik måleriarnera siulleq inissilluagaavallaanngilaq. SAK-kormiut arsaq annaavaat ingerlaannarlu. Gerda Ingemann. Nuno Lyberth Rosing, univaa siumut arpareersimasoq. Taamaalillutik unammisut naligiiseqqilerlugit tamarmik pingasuartut. Nagdlunguaq isertitsivoq, minutsit arfineq-marlungajaat unamminermi ingerlanneqarput. Takusinnaavarput uani Linda Madsen, stjernerup killunganut pulavoq, immikkut paarineqarnermini. Ai. Ja. Ai. Heilmann isertitseriartoq. Tacklerluinnartumik paungangaatsiarsuaq arsaq. Nitsit målip tunuaniittut aamma qulaallugit. Inuttaa takanna illariilippoq. Cafeteriami. Kisianni akornanni tussimaguni arsaq. Neriunniarta nioqqutissat. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Sassarfigineqannginnami isertitsilluarpoq. Tassa SAK-kormiut presserisarnermikkut forsvari marluk tigusarisaqattaaramikkit taamaakkami periarfissat takkuteqattaarput isertitseriarnissamut. Uani arsartut marluk SAK-kormiut taarsertarpaat saassussinerminilu assersuinermilu tassa taanna atorluarniarlugu Nagdlunguarmiut siumut sukkasuumik SAK-kormiut isertitseriaraat imaluunniit arsaq annaagaangamik saassusseriartarput. Stjernerup killingani Linda Madsen. Imminut inissarsiusimasuarsimasoq. Nivi Heilmann Efraimsenimit tunineqarluni isertitsivoq. Gerda Ingemannilu isertitseriarnermini målip napasuat eqqoramiuk Nagdlunguup arsaq tigummiinnarpaa. Nivi Olsen, Andreas Møller, Anja Christensen. Aamma tassa. Nivi Nivi Olsen. Tikinneqannginnami. Quttiarsuugami. Nivi isseqqaartariaqanngilaq. Aap, Nivi aamma, Nivimut aamma paarsisuutinneqartoq SAK-mi Marita Andersen. Niviminngaanniit mikinerungaatsialaarami. Nivi taamatut silataaninngaanniit isertitseriaqattaartissanngikkunikku allamik paarsisoqartariaqassavaat. Tikiartarnianngikkunikku. Aamma Pipaluk Olsen Rasmussen. Ilummut pulakkuugaluarluni isertitsivoq, SAK tallimat arfinilaartillugu. Takusinnaavarput uani Andreas Møller. Arsaq tunniuttuusaarlugu Aamma Pipaluk ilummut pulakkuugaluarluni isertikkaa. Tassa taakku. Taamatut inissat takkuttaqattaassappat holdinut. Tamanna unamminermi uani tallimaannaallutik assersuigamik. Aamma Nivi Olsen. Marita Andersenimut ajortarneqarmat isertitseriaraluarpoq Nivi Olsen. Aap, takusinnaavarput. Linda Madsen taakunga Nivip tungaanut inissippoq. Arsaq tunniuppaat, Andreas Møller dommerip talinequllarpaa, taamaammallu Nivi Olsen isertitseriartariaqarluni dommerip talinequllareermatigit. Kisiannili oqaluttuarneratut dommerip tali qullaraangagu isumaqanngilaq tassa ingerlaannaq måleriartariaqarneq. Periarfissarsiorunik siggartinnavianngilaat dommerit. SAK-miut arsaq annaammassuk Nagdlunguaq tunniuteqalerput, Anja Christensen, Andreas Møller, Nivi Olsen. Tunniuteriaraluarpaa Nini Mølgaardimilli arsaq tusaaneqarpoq aamma. Keertaaqqalli qamagamiuk iluatsippaa. Ai, Nivi Olsen imminut periarfissaqarsinnaanini takunngitsoorpaa. Sungiusaasuata aamma suaartarpaa Nivi nammineersimasinnaagaluarnerani. Aakkanna Anja Keertaaqqamut aporami. Arnalinna quttoramikkunarami. Minutsit aqqanilingajaat bronzennanniunneq ingerlareerpoq. SAK arfinileraqqavoq Nagdlunguaq sisamaaqqalluni. SAK-miut aajuku nuarput, silarnooq pillugit aamma Linda Madsen ulaqqissimavoq. Nivi Heilmann Efraimsen. Aamma Pipaluk Olsen Rasmussen. Aamma Anna Jensen isertitseriaraluarpoq sinaaninngaanniit. Nivi Heilmannimilli piareersimaffigineqarluarluni arsaq asserneqarpoq. Keertaaq Ingemann. Tunillualaavillugu sinaani. Tikissimaneqanngitsoq Nuunu Lyberth Rosing. Isertitsilluni Nuunu. Keertaaq Ingemann overblikkigittaqigami. Uani aamma ingerlaannaq SAK-miut marluk pingasut piareersimagamik tikissallugu. Nammineq paarsatik immaqa puigorlugit taamaammat. Tassa. Keertaaq eqqumaffigisorujussuugamikku taamaattunik Nagdlunguarmi aamma taamaattunik periarfissarseriataartarpoq. Arnaq Jensen. Jensen isertitseriarnermini Mia Pilemann, Mia Quatiup. Kiina, Kiina orpasikkami takanna. Aap, takusinnaavarput uani Mia Pilemann arsaq malillugu ingerlagami. Taamaammat. Uninngaannarsimasuuguni Arnaq Jensen aappaluttulerneqartussaagaluarpoq. Pingamiut eqqortissimagami aajuna aniallarpoq Mia Pilemann. Isertinneqarpoq Paninnguaq Berthelsen. Tassa minutsit 12 siulliit unammisut naligiilluinnarput. Soorluuna aamma naapeqqaarnermini sukkanerusumik arsariaaseqartut. SAK-miut sinaanut Marita Andersen. Ukiumut issimaneqanngitsoq tuniumikkut takusinnaavarput. Aamma attoqqillakkaluarpaa. Marita Andersen isertitsivoq SAK arfineq-marloraartillugu. Assut 5-1-imik assersuinera atorluaqattaarpaa taamannak titarnerup killingani inissinnitsitsiqattaarlutik. Aamma Nuno Lyberth Rosing isertitseqqippoq. Assut taakani. Inissanillatsaavoq. Inissaqarluartarami. Suu, pingajussaalumi aamma isertitsivoq Nuno taakanngaanniit. Qaninngaanniit Emilia Sponhedemit tunilluarneqarluni. Arnaq Jensen, SAK, arfineq-pingasoriartillugu, siulleq isertippaa. Assut soorunalimi minutsit kingulliit isertitseqattaarput. Aamma silataaniittut presserilluartaramik, assersuisut tiguartarlugu taamaasilluni isuaniittut periarfissaqarlualertarlutik. Nivi Olsen. Olsen. Qanormi taama angitigaluni håndbolderluni nuanneq. Pissinnissamut nukinnik atuivallaartariaqarani. Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu Nivi Olsen. Isertitami aappassaa isertippaa. Nivi tassa aatsaat 16-iniugunarpoq ukioqarpoq. Ingerlarsuunnassagunni siunissami malinnaatillit ilagissagunarsivaat. Ilimanarluinnarpoq. SAK-kormiut tuniorput. Ja, Hallmann. Isertitsivoq. Arsaq tunniuttuusaarlugu pulaterami. Anja Hallmann. Isertitami aappassaa. Ja, Christensen. Emilia Sponheden aamma tassa tunniunnerluleraluarlugu iluatsillugu Gertaaqqap tigugaluarpaa. Imminut aasiit inissarsitillualaavikkaluarpoq Gertaaq. Aamma saassusserpiaqataanngeriarami talia kissaqqanani. Arsaq inissilluanngitsoorami. Aqqattavillugu uani arsaq. Nagdlunguarmiut pissarsiarivaat. Gertaaq presserilluarami. Gertaaq Ingemann. SAK-kormiut uterummat aallaqqaataaniit aallartipput. Takussavarput arsaq paarlaanngitsoorami SAK-kormiut qanoq assersuissanersut. Nivi Olsen, Emilia Sponheden, Anja Christensen. Aamma Anja Christensen inissaqarluarami. Takussavarput uani arfineq-marlunut sakkortungaatsiartumik. Maanna inersillugu isertippaa. Tassa oqaleruttorlunga-una, Emilia Sponheden saamiatungaani tungaanut aallariarsimasuugut imminut periarfissilluarsinnaagaluarluni. Inissaqangaatsiaraluarami taakani saamiatungaani. Kisianni qujanarpoq, Anja Christensen misileraagami aammalumi iluatsippoq. Marloraareerpoq massakkumut. Tunuarsimaartoorpasilaartarami unamminermi arlani. Nivi Hallmann Efraimsen isertitseraluartoq. Paninnguaq Berthelsenip piareersuunnarfigilluarlugu asserpaa. Tassa Nagdlunguarmiut atorluaannarpaat Gertaaqap immikkut taamatut paarineqarnerani inissaq. SAK-kormiut forsvarisi akuttunerat atorluarlugu isertitseqattaarput. Tassa arsarneq aamma siaaqqatikkamikku. Ida Christensen assinganik periarfissarsigaluarpoq, målmandilli Sascha Kleistsenip asserlugu. Aamma Svamnoq Killianip SAK-ormiut tunniuteriaraluarpaat, ingerlaannarli Gerda Ingemannip arsaq nammineq pissarsiariarlugu aqqataa tamaat siumut ingerlavoq isertitsillunilu. Unammisut naligiiseqqilerlugit tamarmik quliiluaraqarput. Minutsit 17 sekundillu 45 ingerlareersut. Gerda tassani atuallaqqinnin atorlugu takoreersimagamiuk Titarnerup Killianip arsaq tunniunneqarialersoq. Taamaasilluni pissarsiaripalluppaa. Assorujussuaq Gerda assammik arsallaqqippoq. Atuallaqqittarlunilu. Aalisammallassuusarpoq ilaa. Arsaq arlallit unamminerni pissarsiarisarpaat taamanna. Nivi Olsen, Emilie Sponheim. Isertitseriaraluarpoq. Arsaq ilaat feltip iluani isersimammat SAK-ormiut arsaq aallarteqqippaat. Kingullertigut isertitseriarnera SAK-minngaanniit Nagdlunguup målmandiata Paninnguaq Berthelsenip sillimaffigilluarlugit asseqattaarpai. Ui. Sannerup Killianut, Linda Madsen. Tassa malunnarpoq Linda tulaariarmat oqaleruttorlunga inissaq ikilipput. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen. Isertitseriartuusariarluni. Salloqittaallualaavilluni ilaa. Ilummut pulariarluni isertitsivoq SAK qulaatillugu. Takussavarput kikkut team timeouteqqaassanersut uani immikkoortumi siullermi. Louise Berthelsen. Inissami pissarsilluarluni isertitseriaraluarpoq målillu uniulaarlugit. Suu, minutsit 19-it 20-ngajak ingerlareerput, suli team timeoutertoqanngilaq. Arsarnertik immaqa tamarmik iluarisimaarallarsimassavaat. Linda Madsen. Iluarisimaffigilluarlugu Nagdlunguarmiut assersuisuisa asserpaat, 3 meter kast. Presserilluarnernikkuna SAK-rmiut. Pilunnguaq Jørgensen. Aamma illuatungaani sukkasuumik SAK-rmiut arsartuminnik arlalinnik paarlaannerat atorluapallallugu saassussipput Nagdlunguaq isertitsitsillu Louise Berthelsenimit. Tassa Nagdlunguup taanna atorluaqattaarsinnaasuuguniuk målerpaalunnik aamma pissarsissituisinnaassagaluarpaa. Ilaannikkut kiaalaartumik paarlaattarami. Saassussiartortarami. Ilaannikkut. SAK-rmiut arsaq annaagaat Gerda Ingemann siumut saassussiartarniartoq unitsinneqarmat. Frikast. Aajuku SAK-rmiut 6-0-mut uterput. Nivi Olsen, Gerda Ingemann, Anja Christensen. Louise Berthelsen tunniuteriaraluarpaa. Gerda Ingemann, Anja Christensen, Nivi Olsen. Nivi Olsen iserteriaraa utersaartoq Louise Berthelsenip siullugu isertippaa. Unammisut naligiissinerlugit. SAK-rmiullu team timeout ilumasaqaatigaat. Tusalaassavagut qanoq sungiusaasuat Aqqaluk Silassen oqaaseqassanersoq. Louise, aamma paarisussaavoq Gertaraannaamiga. Ajoraangat unattaaq itiinnartassaat atortuarniarsarigamikku. Ila. Taamaammat paarlakaat taakkua unattaaq itiinnartassaat. Forsvarimi ungasillilaariarlusi presseqattaaritsi, qanippallaarassigit, uttaqattaarassi suunngitsuni, tiløbeqattaarlusi sapinngilarsi. Forsvari. Bakki pitsaanerusinnaavoq, isertittugit isertitassat. Forsvari. 3 meterimut iseraangata ingerlaannaq attorlugit tunioraatiinnalersoorami massakkut. Aa, taasiakkaarpit. Hej, hej. Tassa assersuinerminni aaqqitassat eqqartorpaat aammalumi isertitsiniartarnertik aamma eqqartorpaat. Assersuinerminni tackliartarnissaq taanna. Isiginnaaginnartooqattaartarami. Tulanngavallaarfigalugit. Tacklertannginnerit taakku eqqartorpaat iluarsisariaqarlugit aammalu saassussinerminni ungasinnerusuminngaanniit presserinissaq. Yes. Qanippallaarlugit. Unammisami assersuisuinut qanippallaartarami ila. Taamaattumik. Imminut periarfissikitsittarput. Uani takusinnaavarput Linda Madsenip presserineratigut. Mimi Heilmann Efraimsen. Tunineqarluarlugu isertitsivoq SAK 12-aartillugu. Tamarmik 6-0-imut uteqqipput. Takussavarput kikkut iluaqutiginerussaneraat. Gerda Ingemann titarnerup killinganut Arnaassup naluara tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorluni. Oj, oj. Linda Madsenip. Nivi Olsen. Akasiusoq qulaateriaraluarpaa soorunami Nivi Olsen takkajaagami tiguaa. Linda immaqa sungiusimavallaannginnamiuk, imminerminngaanniit anginerusunik assersorneqarneq. Aappi. Linda takkajaasoriniarlugu Nivi Olsenip sanianiileriarami missigami. Gerda Ingemann isertitseriaraluarpoq. Ai. SAK-miuni Nini Mølgaard isertitseriaraluarpoq målit napasuat quinnarlugu. Nagdlunguaq arsamik ingerlatseqqilerpoq. Anja Christensen, Gerda Ingemann, arsaq. Paani aappaani isertinneqartoq. Peqqaalaarlu. Minutsit 24-ngajaat ingerlavarput. Gerda Ingemann. Nina Mathisen, SAK-miunit asserneqarmat. Anja Christensen. Nivi Heilmann Efraimsen asserneqarpoq. Ai. Gerda Ingemann. Takasartualaaveriarlugit. Målmandi aamma. Nikorfaannarlugu. Målmand tali eqqorilaarpaa. Målmandip akueraluarpaa kisianni Gerda sakkortuumik isertitseriarami arsaq ingerlaannarpoq. Nivi Heilmann Efraimsen aportaammat. Nagdlunguaq periarfissaqalerpoq. Siuarnissaminut minut 25-ngajaat ingerlareersut. Gerda Ingemann, Mine Mathisen. Nagdlunguarmiut saassussiniarnerminni SAK assersuisuinut qanillivallaartooqattaarnertik akornutigisooqattaarpaat. Immaqa silasinnerulaartumik pillugu tunioraattuugunik iluatsitsinerusinnaassagaluarput. Tassami puliornerminni aamma sukkanerullutik arsaq tigusassagaluaramikku. Nivi Heilmann Efraimsen. Tikilluarneqannginnini atorluarlugu. Isertitsivoq SAK 13-eraartillugu takusinnaavarpullu Nagdlunguami sungiusaasup Lars Møllerip team timeout. Kortinik tunniukkaat tusaalaartigu qanoq oqaaseqarnersut. Hej, Linda paarineqarpoq, illuatungaani paarilaarsiuk taanna Nivi arpaffilersorneqartarpisiuk, Thalese qummut, 3 meter aportarpisiuk, taava ingerlateqaqattaassavaa. Linda paaritippoq, taava sinneri isumagissuarput forsvarimi. Taakku ingerlateqattaarput Sindal Brugsiluutit, taakku aamma ingerlateqattaarput. Pressit fløjininngaanniit aallarteqattaartillugit, illuatungaani suli atortinneqanngillat taakkua iluatsereerikkat tulleriit pingasut. Suna. Ingerlateqattaaratsigu fløji ammartarpoq illuatungaa massakkut Louise paarineqarpoq, taava paarineeruteqquutit ingerlateqattaarnissaat taakkua. Ajorpat ingerlateqaqattaarput. Presseqattaarput. Ulapinnata, ai. Maninnissatsinnut ulapinnamarsaassavaa. Ja, kom nu. Soorlu aatsaaginnannguaq aamma eqqaareeripput, isertitsiniarnerminni unammisamik assersuisuinut qanilluallaartooqqanerat massakkut aamma sungiusaasuat tamaluiniarsimallugu eqqaavaa. Tassa assusinerminni una siusinnerusukkut immikkoortumi uani atorluaqattaaraq tassa højre fløjimi Nuunu Lyberth Rosingip immikkut inissaqarnera atorluaqqissallugu eqqartorpaat tassani Louise Berthelsen immikkut assut paarinerani taanna illuatungaa inissaqarami aammalu arlalinnik isertitsissutigereerpaat. Aamma Qeqertaaqqap tunniukkavillugu Mina Mathiassenimut. Aamma Mina Mathiassen inissaqarluarami isuani. Aamma Louise Aamluk, aap, tassa taanna iluaqutigivaa. Taava Louise Berthelsen taamatut immikkut paarineqarnerani Mina tassani inissarseqattaartussaassooq. Sukkasuumik presserunik. SAK-kormiut aamma takusinnaavagut Nivi Heilmann Efraimsen immikkut siuarfigivaat Linda Madsen anisimanerani. Isertitseraluarpoq Pilunnguaq Jørgensen. Heilmannili Paninnguaq Berthelsen assiillualaarpoq. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit immikkoortumi siullermi amigaataapput, unammisut naligiilluinnarput 13-13. Minutsit kingulliit pingasut takussavarput. Qanoq kikkullu periarfissaqassanersut siuarnissaminnut. Nini Mathiassen, aluarpaat iluatsinnagu SAK ingerlaannaq. Sofie Marie Lyberth, siumut arpattoq tunineqarluni isertitsivoq. Sofie Marie Lyberth. Qeqertaq Ingemann, Nini Mathiassen, Anja Christensen. Arsaq sukkanerulaarsimasuuguni. Periarfissanik ajoqikkaluarpoq Nuunu Lyberth Rosing. Qeqertaq Ingemann. Tikinneqarnani isertitseraluarpoq målillu pulaattuulaarlugit. SAK. Arsaq natermut tutsippaat eqqissillutik aallarteqqinniarlutik. Ii, Nivi. Aap, siuarfigineqarnani. Uani. Inissanerujussuarami Nivi. Aap, tassa Linda iseqqissimasoq. Nuunu Lyberth Rosing tikikkamiuk taava illuatungaani forsvarimi suli isumaqatigiissimagunannginnami Nivi kina kia paarissanera taamaammat. Annertuumik inissaqartik riasaramik Nagdlunguarmiut. SAK-kormiut. Assersuinermini unitsikkamikku Mine Mathiassen 3 meter Nagdlunguamut. Anja Christensen, Qeqertaq. Isertitseriarlualaavikkaluarpoq kisianni. Sascha Kleistsenimit asserneqarluni. Niuinut qanikkami arsaq ingerlaneraa. Minutsi ataaseq. Amigaataavoq aamma Arnaq Jensen. Sakkortuallaanngitsunnguamik arsaq. Niuata kivilaannguarnerani. Aap. Paninnguaq Berthelsenip. Paninnguaq Berthelsenip isikkani kivilaartooramiuk. Peter Ingemann, Nivi Olsen isertinneqartarpoq. Anja Christensen, Peter Ingemann titarnerup killianut. Emilie Sponghedimut. Tikissimaneqanngitsoq tunulliavillugu. Aamma takusinnaavarput. Arsaq inissilluarlugu. Nagdlunguaq 14-eraartillugu isertitsivoq. Sekundit 20. Aamma Ane Pipaluk Olsen Rasmussenip Nini Mølgaard titarnerup killinganiit tunivaa isertitsippoq. Sekundit arfineq-marluk amigaataapput. Soorluuna sakkasuumik saassusserilassagaluartut. Peter Ingemannip iluatsingajappaa. Immikkoortoq siulleq naammassivoq, SAK 17-eraarpoq, Nagdlunguaq 14-eraarluni. Immikkoortup aappaa aallartileraarpat aallakaatitsineq nangeqqissaarpoq.